Osa tiinid vanad puud niimoodi. Meeliklus ei jätta, sellepärast, et see on loomadel ja lindudel, kes teab, kelle omad pesad seal. Ja omad asjad. See puu on seal ka aega. Rahvaste pall. Siin on üks suur kiba. Ja väga, väga vanasamblane puu. Lidus. Nagu habemega siin. Siin on mu selle mõisa õue. Selle poolt ma mõtlesin, et äkki ma ehitan sellest midagi või lõikan sellest mingi asja äkki teen. Veel ei ole kindel, mida ma sellest teha oskaks. Aga kui proovida, äkki midagi tuleb välja. Ma mõtlesin igaks juuks ühe alles. Nii. Ongi tänane päev valma. Kännud vist võivad jääda niimoodi. Ütleme. Sest vist ei ole hullu. Nii. Vaatame, mis järgmiseks teha saab. Paa. Kus see asi nüüd?